Nabila. Amin. Angkat. Pakai sepatunya dong. Ayo, gitu. Oh, gelap ya? Oh, gelap. Jangan ah, jangan takut. Oh iya, rusak. Jadi panas. Cepat. Iya. Rusak. Iya, rusak. Gak tahu. Iya. Sini deh. Halo, mari kita makan lagi. Aku udah anterin nenek sekolah. Mari kita makan sama ayam, sama lalap. Ini sambal, ada cengek juga. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Lalapnya banyak. Mari kita makan. Banyakin sayur. Bismillahirrahmanirrahim. Paling suka sama ayam lengkuas. Makan nasi panas sama bumbunya aja udah endul. Takut nggak pedes sambalnya. Sambal cabai. Jadi agak alot.
bulunya. Pewat bapak lah. Pulang sekolah. Masih batuk Kak? Enggak. Masa? Berobat ya. Kita ke bawah ya. Mami ini berat. Berat sini. Iya kan? Tunggu ya. Tunggu. Nanti. Yang ini. Ayo. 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 Mau kemana? Ke dokter. Besok nyari ini ya. Kaki, apa lah. Besok kita cari kado ya. Buat Rafa mau ulang tahun Kamis. 3 hari lagi. Iya, Rafa belum. Kayaknya udah ya. Kamu batuk. Kamu mau berobat. Dulu ini buat berapa tahun? Buat berapa tahun nih? Ini robot. Kamu malah itu jangan mahal. Tuh lihat tuh. 350. Ini 40.000. Ini apa isinya? Squishy. Emang tahu.
Kamu mau ini? Kamu mau ini? Sayur itu. Nyampe nggak? Coklat mana? Ini. Berapa? 1. Terus? Apa? Pororo. Ini apa ini? Ini apa ini? Ini. Udah? Satu lagi. Udah? Oke. Ya. Kamu lagi apa? Dimasukin ke keranjang. Hujan nggak? Kok bau angin? Bau kebakar. Beneran kau baca sih, aku udah Kamar mandi. nama dari Yokohama.